Ҳаицәажәап аԥсышәала. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит арубрика ҿыц, аԥсуа бызшәа аудиоурокқәа. მეოთხე გაკვეთილი. Аԥшьбатәи аурок. დღევანდელ გაკვეთილზე ვისწავლოთ აფხაზური ანბანის დანარჩენი ასოები. მოусმინე და გაიმეორეთ. ჩ, აჩ. ცხენი. ჭ, აჭ. პირი. ჲ, აჲნ. სახლი. აჲ. ღვინო. ჯ, აჯიშ. ნიორი. ჯ, აჯმა. თხა. ჷ, აკ. რაღაც, რამე, ერთი. მოусმინე და გაიმეორეთ. პირის ნაცვალსახელები. სარა. მე. ვარა. შენ, მამაკაცი. ბარა. შენ, ქალი. იარა. ის, კაცი. ლარა. ის, ქალი. იარა. ის, უსულო. Сара сшьапы. ჩემი ფეხი. Уара ушьапы. შენი, კაცის, ფეხი. Бара бшьапы. შენი, ქალის, ფეხი. Иара ишьапы. იმის, კაცის, ფეხი. Лара лшьапы. იმის, ქალის, ფეხი. Ала ашьапы. ძაღლის ფეხი. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Ҳаибадырп. Сыхьӡуп. Сқырҭуоуп. Саԥсыуоуп. Сынхоит. Иужәлои? Узмилаҭда? მოусმინე და გაიმეორეთ. გაცნობა. აიბადირ. მშბზია. Бзиара убааит. Ҳаибадырп. Сара Дауҭ сыхьӡуп. Бара? Сара Лана исыхьӡуп. Ибыжәлои, Лана? Сара исыжәлоуп Акаба. Уара иужәлои, Дауҭ? Сара исыжәлоуп Агрба. Бызмилаҭда, Лана? Сара саԥсыуоуп. Сқырҭуоуп. Уабанхои? Сара Қарҭ сынхоит. ლექსიკონი. Ажәар. Аҽы. ცხენი. Аҿы. პირი. Аҩны. სახლი. Аҩы. ღვინო. Аџьыш. ნიორი. Аџьма. თხა. Ала. ძაღლი. Алымҳа. ყური. Амилаҭ. ეროვნება. Анхара. ცხოვრება. Ажәла. გვარი. Ақырҭуа. ქართველი. Аԥсуа. აფხაზი. Ахьӡ. სახელი. Аҵыхәа. კუდი. Сара. მე. Уара. შენ, მამაკაცი. Бара. შენ, ქალი. Иара. ის, კაცი. Лара. ის, ქალი. Иара. ის, უსულო. მოდით ვნახოთ, როგორ სწავლობენ ქართველი სტუდენტები აფხაზურ ენას. Шәааи, ҳазыӡырҩып ақырҭуа студентцәа аԥсуа бызшәа шырҵо. ელისო, მოდი ეხლა გავიმეოროთ რთული ბგერები. დ, დუ. ნი დუ. დუ. დუ არა. დ, ბ. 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 ტ, დუ. თ. მომისმინე. ტ. ტუ არა. ტ. ბ. ტ. ბ. ტ. ბ. მომისმინე. ხ, ხუ, ჰ, ჰ. გაიმეორე. ხ, ხ, ხუ, ჰ, ჰუ. ჰუ არა, ჰ. ჰ. ხ. ცუ. ცუ არა. ც, ც. წ, ცშ. წ, წ. წ, წ. წ, წ, ჭ. წ, ჭ არა. წ, წ, Цәы. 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 Чы. Ҷы. Чы. Ҽы. Ҽы. Ҿы. Шы. Шьы. Шу. Шу, არა. აბა შემომხედე, შემომხედე. შ, შь, შә. Шы, шьы, шәы. შე. კიდევ ერთხელ გაიმეორე. Шы, შьы, шу. შ, არა, შә. Შәы. შემომხედე. შә. Შәы. შә. შუ. მომისმინე, ელისო, შ როცა ამბობ, ბოლოს რატომღაც უ ჟღერს. უ არ მინდა. აბა შემომხედე. შ. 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 ამოიღე ეს სუნთქვა. შ. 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 ეხლა მოდი გავაგრძელოთ. აგულა. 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 ეხლა მითხარი აფხაზურად დილა მშვიდობისა. Шьыжьбзиа. შიჟბზია. Шьыжьбзиа. შიჟბზია. Шьыжьбзиа. შიჟბზია. Шьыжьбзиа. როგორ უნდა მიპასუხო მე? Шьыжьбзиа. შიჟბზია. ელისო, როგორ უნდა მიპასუხო? Бзиара бааит. მე როგორ უნდა მითხრა? Бзиара бааит. ბზიარა ბაით. Бзиара бааит. შაღამო მშვიდობის. როგორ იქნება? Хәлыбзиа. ხულაბზია. Хәлыбзиа. ხულაბზია. Хәлыбзиа. ხულაბზია. კარგი, მოდი გადავიდეთ დღევანდელ ტექსტზე. დღეს ჩვენ გქონდა დასვენების დღე, ხო? კი ბატონო, მოდი დავიწყოთ. აბა წამიკითხე ეს ტექსტი. Аԥшьарамш. აფშარამშ. Аԥшьарамш. აფშარამშ. Иацы ԥшьарамшын. ელისო, მომისმინე, იაცი არ მინდა, იაცი. Иацы ԥшьарамшын. იაცი ფშარამშინ. Иацы ԥшьарамшын. Ҳҭаацәара зегьы аҩны иҟан. მომისმინე, კიდევ ერთხელ თქვი. Ҳҭаацәара зегьы аҩны иҟан. ჰთააცვარა ზეგი არა. ჰთააცვარა. Ҳҭаацәара ზეგьы аҩны иҟан. Ҳҭаацәара зегьы аҩны иҟан. აბა გაიმეორე. Ҳҭаацәара зегьы аҩны иҟан. არ მომწონს, კიდევ ერთხელ. Ҳҭаацәара зегьы. ცვ, ცვ მესმის. ჰთააცვარა. ჰთააცვარა ზეგьы. კიდევ ერთხელ შენ თვითონ. Ҳҭаацәара. ცვ არა. ცვ. Ҳҭаацәара зегьы аҩны иҟан. ელისო, ზედმეტ ბღერს ამბობ. ცვ ამბობ. ცვ. ცვ. Ҳҭаацәара зегьы. Ҳҭаацәара зегьы аҩны иҟан. Ҳҭаацәара зегьы аҩны иҟан. გაგრძელე. Шьыбжьон асасцәа ҳҭааин, аишәа арҳара ҳҭалагеит. მომისმინე, ელისო, შიბჟონ ასასცვა ჰთაინ, შიბჟონ ასასცვა ჰთაინ, აიშვა რხიარა ჰალებგეთ. Шьыбжьон асасцәа ҳҭааин, аишәа арҳара ҳалагеит. ოღონდ აიშვა არა, აიშვა. აიშვა. შემომხედე. ტუჩის მოძრაობას მიაქცია ყურადღება. აიშვა. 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 შ, შ. აიშვა. ვუ, ვუ. აიშვა. აიშვა არხიარა ჰალებგეთ. არხიარა ҳалагеит. Саб заа адәқьан ахь дцан, ача, ашә, ашьақар. აშაქარ არა, ашақар. აშაქარ. Ашьақар, ауаҩ. ავი. Аҩы. ავი. Аҩы. შემომხედე. ავი. Аҩы. ავი. Аҩы. ახშა, აშაქარ, ავი. Ахшәа, ашьақар, аҩы. ავი. Аагеит. ааიგеит. Ааигеит. ааიგеит. Ааигеит. Сан абысҭа лун. Сан абысҭа лун. Сан абысҭа лун, ашәырҩа алалҵеит. Ашәырҩа алалҵеит. Сан абысҭа лун, ашәырҩа алалҵеит. Сан абысҭа лун, ашәырҩа алалҵеит. Нас аҟыд чапаны. Аҟыд, ара, аҟәыд. Нас аҟәыд чапаны. Не чапаны, чаԥаны. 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 Нас аҟәыд чаԥаны иқәлыргылан Иқәлыргылан. Иқәлыргылан, аҟәаҵ ӡны иаалагеит. Аҟәаҵ ӡны иаалгеит. Аҟәаҵ ӡны иаалгеит. Թշեն մեծ ու იალაგეთ, მაგას სულ სხვა მნიშვნელობა აქვს. იალაგეთ ნიშნავს დაიწყო. იალგეთ ნიშნავს მოიტანა. იალგეთ. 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 გაგრძელე. Ҳазынтәык. Ҳазынтәгьы. Ҳазынтәгьы аишуа ҳҭаах. Ҳнахатәан, ҳнахатәан. მომისმინე, შემომხედე. ჰნახატან. ჰნახატან. რას ნიშნავს აიშვა ჰნახატან? მაგიდა გაშალა. არა, აიშვა ჰნახატან. დავსხედით. ხო. მაგიდასთან დავსხედით. Дальше, მერე. კარგი დრო გავატარეთ. აამთა იბზიანი მივაფააგეით. აამთა იბზიანი მივაფააგეით. აამთა იბზიანი მივაფააგეით. აამთა იბზიანი მივაფააგეით.